Kæru vinir, heimsforeldrar og aðrir sem hafa stutt UNICEF á árinu. Þvílíkt ár sem við skiljum að baki. Útbreiðsla COVID-19 setti líf allra jarðarbúa í uppnám og áratuga árangur af þróunarsamvinnu í hættu. Þrátt fyrir að sjúkdómurinn leggist blessunlega ekki þungt á börn, þá ljóst að þau bera kostnaðinn af viðbrögðum heimsins til að stöðva farsóttina. Tug milljónir barna hafa ekki skilað sér aftur í skóla eftir lokanir vorsins. Reglubundnar bólusetningarherferðir voru stöðvaðar og fátækt og vannæring hefur aukist til muna allan heim. Það enginn í heiminum jafn öflugur í bólusetningum og UNICEF. Því hefur stofnunin tekið að sér lykil hlutverk við að tryggja að allir hafi jafnan aðgang að bóluefnum gegn COVID-19 á næsta ári. Heimsforeldra UNICEF hafa aldrei skipt meira máli. Saman sýnum við í verki að margt smátt gerir eitt stórt. Með tæplega 27.000 heimsforeldra hefur litla Ísland slagkraft á heimsvísu í þágu barna. Hver bólusetning og hver kennslustund skiptir máli í lífi barns. Sömuleiðis skiptir hvert framlag, hvers heimsforeldris sköpum. Við skulum horfa keik til verkefna komandi árs. Því áskorunum felast tækifæri til að tryggja betri heim fyrir börn. Gleðilegt nýtt ár.